Borose Chinyagetari aba bawesokia na kubwatoka oborinkoria bwa busago cyase abananchi Nyagetari ya Agha Khan kubwatana Nyagetari ya Kisii Teaching and Referral KTRH nigo baba gucengera litukeriga asomujega okorekana ase kanisa ya St Philip's ACK asibaba korwa oborinkoria bwa busago cyase abantu namonokorwa kubore cyase abantu kogendera wesokia ebiro asebiro wene kyabuna babere bakoringorwa naboigo konyora ubuwene nechinga kiboigo esegete kurego gucyasa abantu kwereka bunangu bwati bare amachiko ali yabweneratane ne bari babere bakonyerekana namoroire yekinyigo namona abantu kwerikia nechikadi chinya chobwenya asenchira yamoyo kubakonya konyora ububwene asenchira yobwororo ase Chinyagetari muri keto Mildred Momanye nigatwariganire tiamange korengana no robot yuru Kero mwaka umutinyi ugatatu chitariki 14 ni gensengima ego chengera litukuli chinyigo asebono county ya Kisii etatukwa magega enga kibakora umuyego yo asesemo ye kanisa ya St Philip's ACK bakubwatana Nyagetari ya Agha Khan eliyogo ikirania umuyego yo obwate okulingolirwa kwabusa asebono bate balitukeliga nigolire elyengencho ekyagera nigoligo konya gosemya abantu igoro yoburuire wechinyigo nabo igo wetanga korwa okonyora uburu. Today we are very delighted to have this World Kidney Day 2024. This is a very important day for us because we raise awareness about health of the kidney, and at the same time we advocate to reduce the burden of kidney disease, and we also inform publics about risk factors that are associated with kidney disease, and also give them some preventive tips. Na wale wenye tayari wako na hii ugonjwa ya figo, tuko na madaktari on the ground wenye wanawaona na kubarikira maliogo aya bakogendera gutumia nka. So we are expecting that by the end of the day nonyorenga twa udumira barwaire gwetani no 9,000. That is our expectation as Kisii Teaching and Referral Hospital. And nonyorenga twanyarire gosomie abantu bonsi komanyengo borwairo bobye chinyigo mborororo na inde omonto mbiyo onywa mache bunebwenerete nigo bateba ebitambukiro biria ebibwenete kubwatiwa eliokwene kyangambali gochikonyora oborwairo obwo ansebo igobagania abantu kwenaria konywa amache amange buna eganirie asengencho nga okoragero kuyanateba gosokobe kwarete chi issues yechinyigo barabua barwira abenyigo mbale restricted thinga batumeke chindagira chibwate potassium erense. Potassium wangane is an issue. Sodium is also another issue. Thawata wanga tigabanyole endagere ele bwate sodium. Batorenga bafuidie ndo korokanga erongoli. Erongoli teringi yes bale kiare ngoli esegesongo thawata it increases diuresis. Tuweze kuavoid madawa ya kienyeji. Najua tunapenda kukimbilia madawa ya kienyeji. Tafadhali tuweze kuiavoid ndiposa kidney zetu ziziweze kufail, tuweze kuenda kwa dialysis. Egati abali baikirana elio kulingoliwa nigo bakambuya na sebagania kera oyo mogwesokia kulingoliwa na kumanya obunyamasi bw'omubiri obo. Nabeire n'oburwaire bwa chinyigo ase myaka ene bono. Lakini nashukuru Nyasaye nagenderete kondwanirira akombeka hai kumanya oburwaire bwe chinyigo ndaishi ditangani wochaka na kobimba magoro kobimbenda none chimbotechi kwabimba amacha ichero mubere akaro bwate dalili buneyo koranje mnyoka Nyagetari bakore dialysis kuja kwa World Kidney na amepata a lot of benefit, amepimwa, ameona daktari na tumeona kuna hope part ako end stage kidney na anatakikana kufanyiwa transplant. Chinga kiecho nigo omutendikurwa Nyagetari ya KTRH agania abantu kwelikia ase chikadi chobobwenya. NHIF ndio inatusaidia wagonjwa wetu kufanya dialysis. Ningehimiza watu wetu wote wakuwe na hiyo kadi ya NHIF. Gulipota ya Egetaseni kia Ndizi TV, Elietaliane Mildred Momanye.